Liit lang, maliit. Liit. Liit lang, liit. Na. Asan sa damit mo? Tingin. Tingin ko. Liit lang, maliit. Liit. Maliit lang, kain mo maliit. Tingnan sa mata mo. Tingnan ko. Wala na. Kain mo na, kain. Liit lang. Takaw. Takaw. Dito ka tingin, dito. Yan. Takaw. Oh, sarap. Takaw. Liit lang, liit. Nay, takaw. Takaw kain. Takaw. Sino yun? Ikaw yun eh. Sino yun? Nana? Sino yun? Oo, wag kang umakyat dyan. Asa si Tweety? Saan si Tweety? Yun ang damit mo, Tweety. Nasaan? Si Tweety. Ayun o. Tweety, hi! Ayun, sa damit ni Jana. Si Tweety. Oh, lakas kain. Wala na, ubus na. Wala na, ubus na. Wala na. Pingi. Wala na, ubus na. Kiss mo na si mama. Nga. Ubus na. Isa pa? Tama na nga. Isa pa? Tama na. Wala na. Tapos na.